Junta, building better Africa. Muri bwanji konse komene mukuonera masonano etu mdziko lathu lino la Malawi muli nkhani zambirimbiri zimene zikuchitika ndipo nkhani yoyamba ndiyo yokhudzana ndi Moses Kunkuyu pamene iwowa akuyankha ndithu zomwe analankhula Jomo amene ali meya wa mzinda wa Blantyre kapena kuti Blantyre 1 etu mkulu ameneyi dzulo analankhula ndithu pa msonkhano nena kuti Moses Kunkuyu musamalubwelubwe musamalankhulitse kwambiri chifukwa inu muli ndi mlandu ndithu wokupha. Kodi inuyo mukudziwa unena kuti kungu munena munthu wina kuti iweyo ndi wokupha ndi mlandunso wapaderadera? Chabwino ngati umboni uli nawo zimangofunika kuti ukaperekere umboniwo, koma ngati ulibe ndi kuti ini mbola imakusalira nkhani. Yes, komabe dzulo ndithu Jomo analankhula pa msonkhano umene unapangidwa ndithu ndi akuluakulu akuchipani cha DPP ndipo iwowa anatulutsa mawu onena kuti ayi Moses Kunkuyu musamalubwerubwe chifukwa inu muli ndi mulandu okupha. Motero kwa tsiku la lero lino Moses Kunkuyu anakhala ndithu mu ofesi mwawo ndikuganiza kona kuti ayi iwowa bola apite pa media akuonesenso kuyankha, ndipo Moses Kunkuyu kuyankha kwawo ananena kuti akuti iwowa alibe mantha ena aliwonse, palibe munthu amene akumuopa. Zonse zimene zimalankhulidwazo sikuti iwo nkoyamba kuzimva, akhala kuzimvapo zikulankhulidwa unena kuti iwowo akukhudzidwa nawo pa mlandu wokupha Alan Whittaker, koma palibe umboni uliwonse, palibe munthu aliyense amene anapitapo ndithu pa gulu la anthu kukaperekera umboni onena kuti ayi iwowo ndipo zikuwakhudzadi chifukwa amene akukhudzidwa ndi nkhaniyo ndi munthu amene amagwira ntchito kwa iwowo. So chifukwa choti munthu amene amagwira ntchito kwa iwowo wapezeka ndi mlandu sizikutanthauza kuti inenso ngati bwana wake ndili ndi mlandu. Ngati mukuona kuti ndili ndi mlandu okhudzana ndi kupha Alan Whittaker, iyayi tamangisani ma process kuti munthu uneyi ndikamangidwe, ndipo sindikuopa ngati ndingapezeke olakwa ndilibe mantha ndikuyenera kukayankha mlanduwo. Koma ngati sindingapezeke olakwa pa issue imeneyi, iyayi inu ingopitirizani kundiyipitsira mbiri. Uthenga umenewu ndithu ndimene alankhulira Moses Kunkuyu kutumiza uthengawo kwa Jomo pamene dzulo amalankhula ndithu pa msonkhano, ndipo analankhula zinthu zopasa mantha angakhalenso tithaonena kuti za milandu yokhudzana ndiwowa. Tsono issue ina imene ili mkamwamkamwa pakali pano ndi Yeremiya Chihana. Yeremiya Chihana ndi ajawo amene ankakwanisa kuyima nawo ku parliament namanenetsa kuti ayi ine 2025 pa 16 September president amene ndikupita ndithu kamuvotera ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Izi zinachitikapo ndithu mu parliament Yeremiya Chihana atalankhula mawu amenewo, ndipo sikutanankhula kamodzi, alankhulapo kangapo konse. Chabwino izo tisiye apo. Yeremiya Chihana mwezi omwe uno anapasidwa ndithu mpata kuti wakakhale CEO wa komwe ku Waterboard, koma kwapezeka unena kuti awachotsa kale ntchito dzuloli. Malawi andale akungoguduzana okhaokha, andale sakuonana ndi diso labwino. Chinthu chachikulu chimene chikuyenda ndithu mwa andalewa nkufuna ndithu kumapikisana kuti ndi ndani amene angatenge mpando waukulu malo akuti acha. Nde ukapasidwa mpando uja munthu wina kumakhalanso katimu kina kamene kakumathamanga pa ground umakathira ndithu timawu kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi adindo ena, ndipo akamakathira mawu ngati amene ajawo kumapangisa unena kuti akuluakulu aja abwerepo ndi mphamvu zina zomuchotsa munthu chakapena mwina kungomusiya pa suspend else mwinanso kumusiya agwirebe ntchitoyo koma kwinako akuthamangathamanga naye m'makoti ndi zina zotero ma investigation apo ndi apo. So pakali pano Yeremiya Chihana awasisa udindo wawoja koma ali under investigation, akuwaganizira kuti akhonza kukhala kuti ndi mmodzi mwa anthu amene mu kaperiodi kamene alowa mu ofesi
apangapo ziwiri zitatu zomwe zili zosayenerera ngati munthu wa udindo wake. Izo zikuchitika mdziko lathu lino ndi andale okhaokha onsewa, palibepo mlendo. Yeremiya Chihana ndi wandale, ndinso mpando onso anapasidwa. Ineyo ndili nacho chikhulupiriro kuti kupasidwa kwawo mpando umene inali ngati zikomo, potengera kuti during campaign yayi owa amaonesesanso ndithu kumenyera kampeni Profesa Arthur Peter Mutharika. Motero mwa tsiku lino ndikusiyiranipo mpapa amene ndikukakusakiraninso mabomba amene akubwera ndithu pompano tikhala nanu. Kodi ndisanatseke mukudziwa inu nena kuti Wabakiri Muluzi pakali panopa akumanenanso kuti bola MCP ja eyetu ndi zimene zikukhala ndithu zikulankhulidwa madera osiyanasiyana, social media, maplatform onse apa intaneti. Anthu ndithu yeyi adabwa nazo pamene ayamba kumumva Wabakiri Muluzi TV akulankhula ndithu nena kuti bola MCP yomwe ija. Isi tibwera nazonso inu khani pomwepo pamene tifuna kuti tizukute bwinobwino nkhani iyo kudzana ndi mkulu amene timamuti Wabakiri Muluzi TV. Khani pomwepo pamene tikudzanso ndi mapulogalamu ena mtsiku la lino pano pa Club Shunta YouTube channel. Inutu pangani subscribe, share, comment kuti zambiri pamudzi pano tisamaponyeni. Club Shunta, building better Africa.